kamu akadoga sahurian. Sadaryo patupao ni hurian pado bersih na persona. Pasahato tohoran hasitula susahala nanai pasala dari huriata. Akaniti namura peresok min johoroi. Situa tahu hasiholan sitopu. Nunga jong lain nasida di son. Na ita pilih bahe situa di tonga-tongata. Naik panggilan nasida mapasupasu. Siap Tuhan taing. Asa margugo nasida mangulah nasida. Atau tadi majolo pangripunan di ulau di situa. Napajolo pangula ni hurian nasida. Mamata-matahon dogan akan nasaha nasida. Dohon mangaramoti parane nasida. Moli buto nasida na pura pure parango di mana isen. Ikot pisangon nasidai. Mana pagwal nasida tujuh dohon padita asa di paturi. Napadwahon badas dongata suparmisuan. Dohon manakasi. Alana ubahen natoro. Napatuluhon badas-dasi anak bulu sekolah. Asa ucokro. Napapatong balikir akan namarsahin. Jalapan rehon narikot sudah tidak. Doho datang patupasa. Alaina rumikot pasingon torhata di batang sudah tidak. Doho tumpang kosta. Napalimahon magapuli akan namarsa. Paturehon akan nadangon doho naputus. Napaunokon magapuli akan sipilidig. Akan parugamo na asin doho akan dalilu. Asa dohon macalihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Tapi Tuhan menguruti paturehon akan kukuan. Dohon ulau nariko Tuhan rajao di mana. Oke, kamu naik naulongan. Naik takas botong nami bericu di bawahnya. Mengadaduti ulau hasil ini. Di bawah ini alusiamu ma na busuk tonon. Naolo dohamu mamarangi parangin atama dijulu di bata do dijulu di joma. Naolo dohamu majalo ulau nasituau songon naung di bazodo dohamu. Naolo dohamu mengaraduti sudi sian nasaroha do sian nasaduguna obar tuha tadi di bata. Molo nang sadaro hamuna mangului. Jalamar padat ton sulinai di jolo ni debata. Do di jolo ni domata sahulion. Do kamuma alus kubuna. Sadar Timotius 4 ayat 14 tahan 15. Unang leang roham disileho-leho na ihoy. Na pinasahan tuho masisisiti panuliraman. Dohon pangapehon tangan siat akka sisua. Lima pasari-sari, lima parangehon. Asa pasar tidak segi anayong. Sada Korintus 3 ayat 14.
Ay molo huwa tabot bari janauri jam asrubakwi utak buhian doi marjea doau au sobare tabot. Efesus 4 ayat 10 saja sahat ayat 12. Laos ibana do mangalehon diba dari apostel, diba panuriran, diba evangelis, diba muse parmahan, jala pangajari, patulah turehon akan ada diai, lahon pangulahon kohonani, paulihon daging ni Kristus. Rom sada ayat 10 satu ayat 10 itu. Aidang nahu hailahun barita nauli. Ay harugon ni debataroi kaluahon nasa naposea. Halak Yahudi tungulo tungi dohot do halak Yunani. Ay di babatar do disi hati orang ni dibata. Nasian hapursiaon tu hapursiaon. Obar tu natar surat kian. Nama ngulu partikori norhon ni hapursiaona. Udah 20 ayat 12 atau ramoti hamuma dirimuna rori sadok pangitungimuna ay dipatikan topi perbedaan itu hamu bebe si mata-matai asa diparmahani hamu kuria dituhani nati nahusna marhite siap budak asakir. Sada Timoteus 6 ayat 10 sada sampai 12. Alai amboho halat idebata mapurus pasiani karyahi ma hati korang kadaulatun aporseaon kolong iroha abeng itu dohot tapuk iroha kapujuhun ma paraloan aporseaon nadigani takut ma hanguluan sering melengna itu sido ho di jauh jena di pahato todo na panindangion dari gan di jolo ni torong hidup dari. Atau masih dalam mereka pengurus di badan guna bahwa na Allah menjalu meuni na pinasa konsederion asal masalah buat di badan teman-teman di dunia. Dari parohai Tuhan semata aman Tuhan Yesus mahu majalu daun biasa Tuhan sebelum asal bersang Tuhan itu teman-teman di dunia. Amin. Lalu amanami itu itu dibagai tujuan memberikan kawan-kawan yang dia menjadi pahala dan waktu kawan dia total sekitar 2 dan total sekitar tercapai kawan-kawan itu nanti kamu dan kawan-kawan dia memberikan total jaringan yang kita dengan dia akan Kamu dalam masa yang lebih nampak bereswati dan jorong. Cakup kamu mana sida di bagasan dami. Sulima hitawon margu tumangyak pun nasida. Asa menjadi don nasidai. Urut makporo nasanapun mitwat dari Kristus Raja di Huriai.
batang yang mahita. Ali Tuhan de bata manami nari banu bijang mau lihat maruhanami tuho ala niasi roham hidungan namion. Setabai ma Tuhan nasida kasih oleh itu di perbadia. Asalam meroha dalam merdu nasida menghadapi tohona nasatu nasida sedarion. Kasih maruham do di sini gua sini diamon. Asalam hota porsion nasida bi dalam duit parang nasida mengikut kok. Singguli maruhanami asa masih awlongan. Unang aruk si bicaw di hami. Asalam rata rajamu dalam marmulia kuarmu naga dia. Amin. Mari kita